Maaih gunv buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, yie dingc hnyouv zuov jienv Ziouv aengx njiec daaih. Yie ziouc duqv Ziouv dorh yie caux Ziouv yiem. Yie nyei Ziouv Yesu za'gengh longx haic. Laengz sieqv jienv gan yie taux baamh gen. Weic yie nyei zuiz caux meih nyei zuiz-ningc, cingx zuqc daaih yiem jienv wuov ziepc nzaangc jaax. Yie laengz zingh Ziouv en Tin-Hungh nyei dorn. Yie njoux yie, bun yie benx maaih ndaamv hnyouv. Mbuo ziouc oix zuqc ziangh oix ninh nyei za'eix, ziouc haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie corc zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, weic njoux yie zuangx sienx ninh nyei mienh. Yie hnamv jienv yie yaac benx ninh nyei mienh. Duqv Ziouv dorh yie mingh taux wuov tin-dorngh. Yie laengz zingh Ziouv en Tin-Hungh nyei dorn. Yie njoux yie, bun yie benx maaih ndaamv hnyouv. Mbuo ziouc oix zuqc ziangh oix ninh nyei za'eix, ziouc haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie corc zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, weic njoux yie zuangx sienx ninh nyei mienh. Yie hnamv jienv yie yaac benx ninh nyei mienh. Duqv Ziouv dorh yie mingh taux wuov tin-dorngh. Zorqv yie oc, zorqv yie fun taux mienh muoz gorx-youz dorc muoz, yaac fih hnangv nyei zorqv yie fun taux buo dauh fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng, Zanc Fin fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng, zorqv yie oc fin-saeng aac. Zorqv yie, zorqv yie mbuo zungv. Mienh muoz, a'hneiv haih aengx zipv mbuo mienh muoz caux jienv fin-saeng mbuo bieqc daaih aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou mv baac ih hnoi dingx laaih yietc dauh oc. Orqc, wuov guv liemh fin-saeng duqv caux yie mbuo yiem naaiv nor, ih hnoi buangh biei dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic zueiz yietv zueiz nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou oc, yietc kang jiex yietc kang liuz, yiem Ih muonz yiem ih hnoi yiem naaiv nzunc orqc se yaac fuqv fin-saeng oc, yaac fuqv fin-saeng oix dorh jienv mbuo juangc jienv aengx hoqc taux yietc kang yiem naaiv ih muonz nyei hoc-dauh se gorngv taux Ziouv se goux yie wuov dauh nor orqc. Nor mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv zih hlaax 16, 2026 oc. Hnangv nor mienh muoz bieqc daaih naaiv la'kuqv orqc fih hnangv nyei zatv fungx chia sẻ fiev nzaangc jiu tong deix mbuo orqc ga'kaeqv. Zeiz oc laah, za'gengh yie mbuo yietc zungv yaac za'gengh yie mbuo fin-saeng haiz ziangh hoc siepv gorx lorqc laah, naaiv zih hlaax jiex hlaax ndau wuov, hnangv mbuo mienh hnangv nor gorngv, jiex ndaamv-buonc hlaax oc, ndaamv-hlaax oc, liuz nor haiz ziangh hoc siepv gorx, haiz daaih gorngv gepv duqv zoux haaix nyungc la'haaix nor ziangh hoc siepv haic. Aengx oix dorng yietc norm hlaax oc. Dorng yietc norm hlaax, ziangh hoc gengh haiz siepv haic, gepv duqv zoux haaix nyungc la'haaix oc. Hnangv nor mienh muoz, ziangh hoc siepv haic nor tengx jienv chia sẻ naaiv horpc fai laah? Ziangh hoc siepv haic tengx jienv chia sẻ nor horpc nyei fai? Mv guen zuqc haaix zeiz nyei, mv guen zuqc nyei, mv guen zuqc nyei. Mienh muoz tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ ziangh hoc siepv haic oc, bun deix mienh duqv muangx, caux jienv mbuo muangx. Weic zuqc fin-saeng mbenc Ging-Sou daaih longx nyei laah. Ga'kaeqv gorngv daaih maaih yietc nyeic lorqc, weic zuqc ziangh hoc siepv haic, setv mueiz nyei hnoi, Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, deix nyeic nzunc za'gengh fatv jienv daaih, fatv jienv daaih orqc. Hnangv naaiv nor mbuo gengh oix zuqc chia sẻ mingh bun mienh muoz gorx-youz dongh muoz duqv bieqc daaih, duqv muangx Ging-Sou nyei waac, dongh sienx wuov deix bun ninh mbuo duqv goiv hnyouv orqc, gan longx Ziouv Tin-Hungh. Liuz dongh mv gaengh sienx wuov deix bun ninh mbuo goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi fatv jienv daaih, fatv jienv daaih. Hnangv nor mienh muoz, mv dungx la'kuqv oc, bieqc daaih orqc, zatv chia sẻ bun mienh muoz gorx-youz dongh muoz jiu-baang doic, mv gunv sienx nyei mv sienx nyei, liuz aengx fiev deix nzaangc jiu tong deix daaih oc. Mangc gaax mbuo yiem mbuo nyei guoqv ih zanc jorm namx fai Janx-Zei deic-bung jiex baqv bung nor hnamv daaih namx, namx nyei liuz. Yiem naaiv Taiv deic nor jiez gorn jorm diqv dienv nor, jiez gorn jorm za'gengh namx ndongc haaix. Aengx caux jienv zanc fin-saeng ih muonz zuqv nyei lui bun cing gorngv mv nangc juangv orqc, caux jienv ga'kaeqv zuqv nyei lui nor se mv nangc juangv orqc. Liuz yaac fuqv fin-saeng zuqv nor hnamv daaih juangv deix nyei nor dangh mbuo maaih maanc mangc gaax orqc, bun fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangc nyei waac orqc. Hnangv nor mienh muoz, jiu tong nzuonx daaih oc, jiu tong fiev deix nzaangc daaih bun taux yie mbuo duqv hiuv deix orqc, mbuo yiem nyei dorngx dauh orqc, jorm namx fai zoux deix haaix nyungc gong-bou fai oc. Hnangv nor mbuo norm qangx mbuo bun orqc fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac. Yaac fuqv fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. Baengh orn oc mienh muoz, a'hneiv duqv buangh mbuo ih ndorm orqc. America se dengh dengh jiex juangv orqc, gorngv hoc nduov naaiv sorc se mv gaengh duih sorng, maaih ziex nzunc maaih sorng jiex daaih aiv deix buatc maengx sorng baeqc nzengc, mv baac mv gaengh taux naaiv aiv. Nduov mbenc jienv nzuonx Taiv-Guoqv se maaih camv nyungc hnyouv huaang deix. Wuov nyei mienh sieqv yaac maiv zuqc za'ndoqc dorn nyei mbungv nauv mingh, mv gaengh haih longx. Za'ketv jienv nyei, mv gaengh haih da'nqaang zoux gong. Liuz aengx biauv zorc yaac maiv gaengh nangc ziangx, huaang huaang wuov, hnyouv huaang, aengx zuqc aengx nzuonx yiem ziepc nyei nor. Nyauv zuqc diex hnyouv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo jiu bun Tin-Hungh daaih zanc-zanc mbuox ganh gorngv, oix zuqc jiu nyungc-nyungc sic bun Tin-Hungh, dongh wuov mbuo mv haih liuc leiz wuov, bun Tin-Hungh tengx mbuo ziux goux bungx hnyouv ninh oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh mienh muoz duqv juangc jienv buangh ih ndorm oc, a'hneiv hiuv Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor dangh mbuo daux gaux wuov, zanc fin-saeng aac, dangh mbuo daux gaux weic deix yie fuqv fin-saeng oc, oix cuotv jauv nzuonx Taiv deic oc, maaih ziex nyungc nyei wuov, guei hnyouv nyei oc, mv gunv maaih camv nyungc gong-bou lengc jeiv nyei oc, wuov yie fuqv fin-saeng nyaam oc, dongh wuov zuqc za'ndoqc dorn nauv mingh oc, nor gengh wuov guei hnyouv deix nyei. Mv baac se maaih oc, wuov a'gauv mbuo oc, a'gauv mbuo naaic mbuo a'gauv nyaam mbuo yiem nyei se mv zeiz nduqc dauh yiem, se gorngv nduqc dauh yiem ninh gengh haih guei hnyouv haic oc. Mv baac maaih a'dorn mbuo i dauh caux jienv yiem nyei se bungx duqv hnyouv nyei oc. Hnangv naaiv nor dangh mbuo jangx taux yaac daux gaux weic oc. Hnangv naaiv nor, zanc fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. A'hneiv nyei zorqv yie, yietc zungv Ziouv nyei bou mbuo yiem naaiv juangc yie naaiv. Liuz aac, yaac tov zorqv yie mienh muoz se laengz zingh Tin-Hungh aac. Yie naamh bung maengx se mv deix ziex hnoi naaic mv juangv loh, jorm aqv. Lungh hnoi zanc jorm camv nyei. Lungh muonz zanc se jangx horpc, mv zuqc zuqv lui-siouv. Laengz zingh oc, laengz zingh zanc fin-saeng bieqc daaih caux jienv mbuo aengx buangh mbuo yiem naaiv dienx taaih liuz aengx caux jienv orqc, benx Ging-Sou fai caux jienv dengv, caux jienv taan Ging-Sou yiem ih muonz orqc. Hnangv naaiv nor, gorqv-kaeqv nor laeh yiem Zingh Maaiz meih nziex hnyouv kuv fienx fai longx nyei fienx jui deix bun mbuo maah. Ov, laanh gengh longx haic. Aav lamh taux mbuo nyei ndau wuov singx bou wuic haiz hnyouv mbokv mbokv nyei, hiuv duqv buangh mienh muoz camv nyei oc. Hnangv gorngv yie fuqv fin-saeng aav lamh nzuonx aqv. Liuz nor ndau wuov maaih deix Meiv Guoqv mienh muoz ndau wuov daaih taux daaih oc, zinh jaang hnangv gorngv Guoqv Liemh fin-saeng, Wuonh Gengx fin-saeng yaac aengx caux maaih i buo dauh fin-saeng lorqc, liemh zeih jangx mbuo mbuox duqv. Naaiv se caux jienv mbuo, mbuo daaih mangc wuov dienx taaih, mbuo daaih mangc naaiv dienx taaih naaiv, ninh mbuo yietc zungv daaih 16 laanh mienh oc, 16 laanh mienh. Naaiv se duqv longx haic buangh ninh mbuo. Yaac yie naaic dienx taaih duqv daux gaux deix laah, yie mbuo daux gaux deix weic dienx taaih nyei gong liuz, yie mbuo yaac cuotv mingh juangc jienv nyanc hnaangx, nyanc hnaangx, nyanc zungv gaengh nangc ziangx lorqc, mv baac se daaih ziangx aqv. Naaiv se mienh caux yie wuov dieh nyei, yie zuqc tov nzuonx ndaangc cuotv jauv weic zuqc mbuo maaih dienx taaih yiem naaiv. Mv oix bun wuov yaac fuqv fin-saeng mbenc Ging-Sou daaih, daaih mbuo cuotv dienx, duqv cuotv dienx taaih nor, dangh fin-saeng hopv, fin-saeng qiex jiez yie, yie daaih, dangh fin-saeng nzuonx duqv taaih deix nitv fatv nor, yie daaih haiz gamh nziex dien nyei nor. Fin-saeng zuqc nyanc gaengh biauv zeiv. Haa? Nyanc hnaangx gaengh biauv zeiv. O, biauv mingh lov, nyanc biauv, nyanc biauv, zueiz, nyanc biauv haaix mv gaengh duqv caux mbuo zueiz jienv gorngv waac ndaauv hnangv lorqc, mv baac gorngv deix waac mienh dauh dauh nyanc biauv, nyanc baac mingh lorqc, mv baac se zueiz jienv gorngv waac ziangh hoc nor se mbuo ganh tov ziangh hoc nzuonx. Mbuo gorngv, o, nzuonx cuotv dienx taaih nor, mbuo zungv mangc dienx taaih. Ih muonz kaaix fin-saeng mv nzuonx daaih koi dienx taaih, yaac fuqv fin-saeng dieh baatc hniev nyei oc, mv zeiz haic oc. Hnangv naaic nor. Wuov mangc maah wuov ninh nyei nyanc gau wuov aapv jienv taux ndau ziangh hoc duqv aqv. Faaux taux ndau ziangh hoc. Mangc gau wuov, mv mangc gaax gingx wuov dungz orv fapv jienv nyaah nyei hnangv. Dungz orv naaic fapv nyaah lorqc, aapv nyei orv gauh fapv haic nyaah. Nor se longx hnyouv, longx hnyouv oc. Mienh muoz longx hnyouv haic oc. Yietc zungv fin-saeng mbuo aengx duqv baengh orn nyei. Mv gunv ih muonz guv liemh fin-saeng mv kungx mv duqv bieqc daaih caux mbuo, mv baac yaac fuqv fin-saeng aengx mbenc jienv Ging-Sou daaih njaaux mbuo, zanc fin-saeng aengx caux jienv dengv maaih gorx-kaeqv aengx caux jienv yie online aengx duqv buangh mienh muoz gorx-youz dorh muoz yiem naaiv weic juangc jienv taan Ging-Sou, weic juangc jienv hoqc hiuv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Hnangv naaiv mienh muoz mbuo laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz camv nyei orqc, ziex dauh nyei ninh mbuo duqv jiu tong duqv bieqc naaiv daaih orqc, dangh mbuo maaih maanc nqa'haav yie mbuo maaih maanc lorz ziangh hoc jiu tong deix meih mbuo oc. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov dorh goiv orqc, dorh goiv yiem wuov Alaska duqv bieqc naaiv dorh Yien oc, dorh Yien Hendrick orqc, Ndau Jai, เจริญ ปีดานนท์ oc, yaac duqv bieqc naaiv Manv Seng yaac duqv bieqc naaiv daaih Lo Fuqv, yaac bieqc naaiv daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv buangh doic naaiv dienx taaih liuz, dongh meih mbuo fiev nzaangc daaih nyei nor, dangv oc, dangv nqa'haav setv mueiz yie mbuo oix doqc orqc. Hnangv naaic nor gomv naaiv loz oc, loz si สัปดาห์ yiem ร่วมจิต orqc. Hnangv naaic nor yaac maaih dorh liuz lakv fih hnangv nyei orqc, zanc-zanc daaih caux jienv mbuo mbienx doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laengz zingh camv orqc. Hnangv naaic nor, mienh muoz mbuo ndaangc oix juangc jienv jiez gorn hoqc ih muonz nyei Ging-Sou waac, Ziouv se goux yie wuov dauh. Hnangv nor mbuo mangc gaax orqc, mbuo oix bun zanc fin-saeng orqc daux gaux weic jiez gorn nyei ih muonz oix hoqc nyei liuz aengx caux jienv maaih i ziex norm hoc dauh tov orqc wuov zanc fin-saeng daux gaux liuz laengz jienv nyei orqc wuov daaih taenx duqv jiu tong fienx daaih gorngv zoux gong yiem เกาหลี duqv nzuonx taux daaih baengh orn nyei oc. Nor se laengz zingh Tin-Hungh orqc, duqv nzuonx daaih baengh orn nyei, nzuonx taux laangz, nzuonx daaih buangh maa, nzuonx daaih buangh fu'jueiv orqc, mbuo daaih buangh sieqv. Hnangv nor longx hnyouv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, caux jienv laengz zingh Tin-Hungh. Liuz da'nyeic norm hoc dauh daux gaux weic loz-dorn oc, loz-dorn yiem wuov บ้านแพะ dongh mbuo duqv jiez gorn daaih daux gaux weic mba'hnoi ninh bueix ndie-sai biauv lauh ndaauv nyei, ih zanc ninh nzuonx daaih yiem biauv liuz aeqv, yiem a'hnoi ninh nyei m'sieqv dorn orqc cietv aengx juix fienx daaih gorngv, o, loz ninh aengx nzuonx hnangv loz wuov, ninh nyei sin zaangc aengx nzuonx hei hnangv loz wuov, mau maiv qaqv hnangv nor nor, tov daux gaux weic oc, tov daux gaux weic loz-dorn orqc, yiem บ้านแพะ yiem naaiv mungv naaiv naaiv oc. Aengx tov daux gaux weic orqc yaac fuqv fin-saeng orqc, dongh wuov oix zuqc mbenc jienv nzuonx Taiv deic, daux gaux weic wuov yaac fuqv nyaam oc, dongh wuov zaux mun yaac aengx daux gaux weic orqc wuov yaac fuqv fin-saeng haiz maaih camv nyungc nyei oc, guen hnyouv oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh ziux goux yaac beu dorh yaac benx nyungc-nyungc oc. Aengx caux jienv oc, mbuo ih muonz oc juangc jienv hoqc Ging-Sou hnangv naaiv nor, jueiz norm ziangh hoc bun Zanc Fin-Saeng dorh mbuo daux gaux oc. Mbuo juangc jienv nor daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo ih muonz duqv maaih longx nyei qangx, bun yie mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih, bun yie mbuo duqv gapv zunv doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ziouv aac, ndaangc yie mbuo hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, yie mbuo oix dongh hnyouv juangc jienv daux gaux weic mienh muoz. Ziouv aac, longc jienv jiex se tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei qaqv weic tengx jienv yaac fuqv saeng die, ih zanc dongh wuov saeng maa ninh, dongh wuov muoqv ndorpc zuqc dongh ninh fai ndiqv zuqc ninh nyei za'ndoqv dorn nauv mingh, ih zanc ninh corc mv gaengh longx. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv nor bun ninh nyanc ndie fai dongh wuov ndie-sai maaih ndie henv tengx jienv ninh sin zaangc nyei baengc, dongh ninh duqv mun za'ndoqv dorn nauv mingh nyei mbungv, bun ninh haih borqv duqv jaan, haih longx borqv duqv siepv, bun ninh sin zaangc longx henv daaih maaih qaqv. Ziouv yaac tengx jienv yaac fuqv saeng die nor, ih zanc dongh wuov mbenc jienv oix nzuonx Taiv-Guoqv, zanc naaiv dengh dengh zorc biauv maaih ziex nyungc nyei, dongh wuov nyauv hnyouv. Ziouv ganh tengx jienv nor bun saeng die haih zorc duqv biauv siepv, ziangx siepv yaac haih maaic duqv biauv, duqv daaux nqaang nzuonx daaih yiem Taiv-Guoqv. Weic yiem Taiv-Guoqv yaac haih maaih dongh wuov borqv jienv Ziouv nyei gong, zoux jienv mingh orn tengx jienv jiu-baang mingh. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv tengx oc. Ziouv aac, tov Ziouv aengx tengx jienv loz dorn, dongh ih zanc yaac dongh wuov ninh maaih loz-baengc daaih maaih ziex nyungc dongh wuov nyauv ninh sin zaangc, zanc daaih aengx daaux nqaang daaih faan baengc dongh tengx ninh sin zaangc dongh corc mau mv maaih qaqv. Ziouv ganh tengx jienv nor zorc longx bun ninh nyei baengc, bun ninh nyei baengc longx daaih, bun ninh maaih qaqv, bun ninh maaih baengh orn. Ziouv aac, zanc mbuo yiem norm baamh gen hiuv duqv gorngv dongh naanc zinh baengc dongh nyei jauv mbuo biaux mv ndutv. Dongh ih zanc mbuo yiem naaiv seix zaangc se yiem naaiv baamh gen se benx hitv kuonx nyei dorngx. Longc jienv jiex se mbuo oix zuqc bungx hnyouv gorngv dongh Ziouv Tin-Hungh mbenc ziangx dongh njien-youh orn-lorqc nyei guoqv zuov jienv yie mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv jiu-baang doic yaac tengx jienv mienh muoz. Ziouv aac, tov Ziouv aengx tengx jienv nor bun yie mbuo ih muonz maaih lengc jeiv nyei qangx yiem naaiv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yaac fuqv saeng die njaaux Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou. Tov Ziouv ganh ceix qaqv yaac ceix cong-mengh bun saeng die, bun yie mbuo yietc zungv duih mbuo muangx nyei mienh, bun yie mbuo yaac longc hnyouv muangx, ziepc zuoqv nyei muangx, bun yie mbuo haih duqv Ziouv nyei waac daaih weic ceix yie mbuo, tengx mbuo, bun yie mbuo jorm hnyouv ziepc zuoqv weic gan longx Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zanc mbuo fungx ziangh hoc bun Ziouv dorh mbuo dorh zieqc daux gaux dingv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh Zanc Fin-Saeng oc, duqv dengv jienv daux gaux weic mbuo mienh muoz gorx-youz dongh mbuo mienh muoz mbenc ziangx fai? Mbenc ziangx nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc oc, bun Yaac Fuqv Fin-Saeng dorh mbuo juangc jienv mangc ih muonz nyei Ging-Sou oc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh bun mbuo maaih qangx duqv buatc nduov gorngv doic yiem naaiv hoqc Ging-Sou oc. Ih muonz mbuo hoqc jienv dongh wuov borqv jienv daaih nyei Ging-Sou. Mv baac ih muonz nyei jauv-louc se oix nqenx jienv dongh wuov taux jauv-louc dongh wuov mbuo hoqc benx Ging-Sou nyei yietc kang yietc kang nyei sic wuov. Mv baac ih muonz naaiv mbuo daaih gorngv taux Singx Nzung nyei 13 zaang oc. Weic zuqc wuov yietc zungv dongh wuov mbuo hoqc jiex daaih nyei se ziangv taux oc, benx oix bun mbuo duqv dongh ih muonz mbuo hoqc naaiv nyei baengh orn yaac bun mbuo duqv nuqv jauv daaih bun mbuo daaih taux duqv naaiv nyungc dongh wuov Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh ziux goux mbuo wuov. Hnangv nor, mbuo mangc gaax, Singx Nzung nyei 13 zaang se benx yietc zaang Ging-Sou dongh wuov mbuo longx ngaengc buv nyei Ging-Sou dongh wuov mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh doqc camv jiex, longc camv jiex oc. Mbuo gauh camv se mbuo duqv haiz mienh longc yiem orn hnyouv nyei jauv, lengc jeiv nyei taux mbuo maaih mienh nzuonx seix, mbuo fungx sei nyei leiz-baaix, mbuo duqv longc naaiv weic dongh wuov bun mbuo jangx taux gorngv mbuo maaih Tin-Hungh dongh wuov mbenc bun mbuo, ziux goux mbuo, yaac dongh wuov dorh mbuo yienx mbuo nyei maengc yietc liuz. Mv zeiz gorngv dongh wuov yiem naaiv seix zaangc hnangv, aengx dorh mbuo jiex daic nyei horngz, aengx bun mbuo mingh taux caux Ziouv yiem yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo ziangh seix mbuo yaac duqv Tin-Hungh nyei en nzie mbuo, tengx mbuo, goux mbuo. Hnangv nor nor, nduov mbuo cingx daaih nduov benx yietc zaang Ging-Sou dongh wuov za'gengh peix fuc haic nyei waac, yaac nduov maaih orn hnyouv haic nyei waac, maaih lamh hnamv haic nyei waac orqc. Mbuo mangc gaax nor, mbuo daaih juangc jienv doqc gaax orqc. Caux nduov gorngv taux Singx Nzung 23 zaang. Ging-Sou gorngv, Singx Nzung 23 zaang se gorngv taux Ziouv goux yie wuov dauh. Naaiv se benx Ndaawitv zoqc nyei nzung orqc, Ndaawitv Hungh Diex zoqc nyei nzung. Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Ninh bun yie bueix njiec miev nyiemz nyei dorngx, dorh yie yiem wuom-sienc nyei ndoqv-hlen. Ninh bun yie nyei hnyouv fingv jiez daaih. Weic ninh ganh nyei mbuox, ninh yienx yie yangh zoux horpc nyei jauv. Maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh linh, hmuangx nyei horngz mingh, hmuangx nyei horngz mingh, yie maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic, weic zuqc meih caux yie yiem. Meih longc biaav-mbiaac caux ndaangh-ngau goux jienv yie. Meih yiem yie nyei win-wangv nyei nza'hmien, meih mbenc nyaanh hopv bun yie. Meih longc youh hietv yie nyei m'nqorngv. Yie nyei zaanv buangv mienz nzengc. Yie hiuv dingc Ziouv yietc liuz korv-lienh yaac zoux longx bun yie. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Se juqv yiemc Ging-Sou mv baac joux-joux waac yietc zungv maaih eix leiz yaac orn duqv mbuo nyei hnyouv haic. Mbuo daaih mangc gaax, yiem naaiv da'yietv yiemc mbuox mbuo gorngv, Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Mbuo hiuv duqv gorngv Ndaawitv Hungh Diex dongh ninh benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, ninh se goux ba'gi yungh, ninh mbuo hmuangv doic nyei ba'gi yungh. Ninh se yiem wuov lomc, yiem huaav wuov goux ninh, yiem huaav lomc, yiem huaav goux ba'gi yungh nyei mienh ciangv haiz goux ninh ba'gi yungh. Hnangv naaic, ninh yaac hnamv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh yiem jienv goux ba'gi yungh nyei dorngx, ninh yaac wuov baaux nzung ceng Tin-Hungh, ninh yaac kaux Tin-Hungh nyei qaqv tengx ninh haih wuov goux ninh nyei ba'gi yungh hingh jiex sienh, hingh jiex hieh juv, liuz aeqv, hieh juv daaih ngaatc ninh ba'gi yungh. Ninh yaac liuc leiz ninh ba'gi yungh longx gorx dorh ba'gi yungh mingh mietc-ciangv. Mv baac ninh duqv zieqv taux Tin-Hungh dongh goux ninh wuov, gauh longx jiex ziex dorh ninh goux ba'gi yungh. Mv baac ninh oix dorh naaiv norm fangx zeiv daaih bun mbuo duqv buatc taux gorngv ba'gi yungh naaic za'gengh qiemx zuqc mienh goux. Ninh beiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, gan Tin-Hungh nyei mienh, mbuo baamh mienh benx hnangv ba'gi yungh nor. Liuz mbuo yaac mv daan buatc gorngv Ndaawitv Hungh Diex ninh duqv seix norm mueiz, hiuv duqv norm mueiz hnangv. Ninh nqa'haav mbuo buatc Tin-Hungh yaac longc Tin-Hungh nyei douc waac mienh, I^saa^yaa la'haaix, Tin-Hungh yaac yiem Ging-Sou ziex norm dorngx dorh mbuo beiv taux ba'gi yungh. Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei gorngv mbuo naaic benx Tin-Hungh nyei ba'gi yungh, ninh oix siou zunv mbuo. Ndau wuov ninh mbuo benx ba'gi yungh dongh dingx laaih mingh, Ziouv Yesu daaih lorz mbuo. Naaiv nor ndau wuov mbuo se daaih gorngv, o, hnangv naaic goux ba'gi yungh nyei jauv za'gengh benx maaih eix leiz haic oc. Mbuo mangc gaax weic haaix diuc mbuo se Ging-Sou nyei waac beiv mbuo hnangv ba'gi yungh. Weic haaix diuc ndau wuov mbuo se daaih benx hnangv ba'gi yungh ndau wuov qiemx zuqc goux. Maiv se dorh mbuo mangc biaa biaa nyungc oc, dongh ba'gi yungh nyei eix leiz. Da'yietv, ba'gi yungh naaic ninh maiv haih beu goux ganh, mbuo buatc ganh nyungc saeng-kuv yungh naaic zungv maaih jorng nyei, ngongh maaih jorng nyei, njaih maaih jorng nyei, ziex nyungc maaih jorng nyei, mv baac ba'gi yungh mv maaih jorng. Se benx ndau wuov maiv haih beu goux ganh. Beic sic nyei yietc juv daaih ngaatc ninh yaac maiv haih ndau wuov borngz duqv hingh. Ninh ndau wuov se benx suonc nyei saeng-kuv, maiv zeiz ceux nyei saeng-kuv. Hnangv naaic, za'gengh qiemx zuqc mienh goux, qiemx zuqc Ziouv goux, Ziouv mangc, yietc juv daaih fai nda'maauh ngaatc fai sienx daaih fai ni, gengh qiemx zuqc ndau wuov ganh dauh goux. Ninh maiv haih hnangv s'ngongh nor, maiv haih hnangv ndau wuov mbuo buatc wuov Africa nyei ngongh gengh wuov, nda'maauh daaih ninh haih nzemx nda'maauh daic laaix, ninh maiv haih hnangv nor. Hnangv naaic se mbuo buatc taux ba'gi yungh se benx qiemx zuqc goux nyei. Hnangv naaic Tin-Hungh Ging-Sou beiv mbuo hnangv ba'gi yungh nor qiemx zuqc Tin-Hungh goux oc. Zoux liuz naaic ninh nyei m'zing yaac mangc maiv duqv go, m'zing mangc maiv duqv go, mangc duqv fatv nyei, qiemx zuqc muangx qiex gauh camv. Ba'gi yungh se daaih ndau wuov zieqv duqv ninh ziouv nyei qiex yaac gan ninh ziouv nyei qiex, yaac ninh ziouv mingh heuc jienv ninh, ninh gan jienv nqa'haav mingh. Ninh mv zeiz mingh ndaangc, mv zeiz hnangv wuov zunc ngongh, mbuo yungz ngongh nyei mienh zunc ngongh, ngongh mingh ndaangc mbuo nqa'haav zunc jienv mingh. Mv zeiz hnangv mbuo zunc douz nor, ndoh jienv ninh zaux, mbuo zunc jienv ninh mingh wuov ndaangc, mv zeiz hnangv nor. Qiemx zuqc Ziouv yienx jienv ninh mingh wuov ndaangc liuz, ninh gan jienv nqa'haav mingh. Ziouv mingh yangh jienv mingh taux haaix norm dorngx, zuqc dorh jauv ninh, ninh ganh maiv haih lorz mv duqv jauv, zieqv mv duqv jauv. Hnangv nor nor, ndau wuov gengh benx qiemx zuqc tengx nyei aqv. Muoz-doic, naaiv yaac gengh hnangv mbuo mienh nor orqc. Mbuo naaiv gengh ndau wuov, mbuo hiuv duqv gorngv ziex nyungc mbuo nyei lingh wuonh yangh nyei jauv naaic, mbuo gengh qiemx zuqc Tin-Hungh dorh mbuo, yienx mbuo. Mbuo gengh maiv hiuv njang hnoi hnangv hnoi nyei sic, mv baac mbuo gengh ndau wuov zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo, lengc jeiv mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc, ndau wuov horpc zuqc dingc hnyouv zoux hnyungv fai ni, mingh haaix fai ni, mbuo ndau wuov haih dingc nyei, mv baac caux mbuo mingh nyei ziangh hoc mbuo gengh kaux Tin-Hungh yienx mbuo, dorh mbuo, weic zuqc mbuo ndaamv-jauv mbuo maaih heiv sic fai ni, maaih Saadaan nyei guaih mienv fai ni, maaih ziex nyungc da'gingh borqc mbuo, mbuo mangc mv duqv go, mbuo hiuv duqv ih hnoi njang hnoi nyei sic, mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic, mbuo hiuv duqv ih zanc nyei jauv hnangv, mv baac wuov ndaangc nyei jauv naaic mbuo gengh oix zuqc kaux Tin-Hungh aqv. Qiemx zuqc mienh dorh jauv oc. Da'faam nyungc se ninh gengh qiemx zuqc mienh dorh jauv, mingh lorz nyanc haaix norm dorngx, ndau wuov maaih jauv kuh mingh, jauv kuh yangh, maiv ndortv mbaengx la'haaix, liuz haaix norm dorngx dongh wuov mv zeiz mingh gorx mv maaih haaix nyungc, mbuo zuqc ziouv, yungz ninh nyei ziouv naaic zuqc mingh mangc ziangx dorngx maaih miev nyiemz nyei dorngx liuz aeqv, cingx daaih dorh ba'gi yungh mingh, ninh cingx daaih haih gan jienv mingh. Naaiv se benx ba'gi yungh nyei eix leiz, dongh wuov qiemx zuqc mienh goux. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh ziouc goux mbuo. Ndorm muonz daux gaux tov Tin-Hungh dorh jauv yienc jauv mbuo, dongh wuov mbuo zuqc zoux nyei, fai mbuo lorz Tin-Hungh nyei za'eix dorh mbuo yienc mbuo. Liuz zanc-zanc qiemx zuqc tengx, maiv gunv tengx goux nyei jauv fai goux, fai ndau wuov tengx, se gorngv ba'gi yungh naaic liemh wuom yiem jienv ndau ga'hlen, mv baac mv haih mingh, maiv gunv ninh ndortv zuqc njaangh la'haaix fai ndortv zuqc wuom-bamc fai ninh nyei biei la'hlopv nzengc, wuom yiem jienv maengx, mv baac mv haih yangh mingh lorz wuom weic nzaaux ninh ganh nyei buonv-sin aqv. Qiemx zuqc ndau wuov Ziouv tengx ninh nzaaux oc. Taux ninh king mingh ba'zaux hungx jienv guaic lungh njiec njangx njiec njangx wuov, mv haih mbienv sin nqopv. Maaih deix naaic ninh nyei ziouv mv buatc nor, ninh ca'naaic maiv haih mbienv sin nqopv, ca'naaic da'nziaaux lungh wuov, ca'naaic nqa'haav lorz mv duqv nyanc, maiv haih mv haih caux doic mingh aqv, caux naaic dingx laaih mingh fai nduov daic mingh hnangv nor. Hnangv naaic qiemx zuqc Ziouv mangc fatv nyei liuz aqv, mbienv ninh jiez sin, mbienv ninh jiez sin daaih tengx ninh aengx haih yangh mingh hnangv nor. Naaiv se mbuo fih hnangv nyei oc, mbuo nyei lingh wuonh aeqv, camv nzunc nyei mbuo ndorpc njiec zuiz oc, mbuo ndorpc njiec, mbuo yaac zuqc seix hnyouv nyei sic oc, mbuo mau hnyouv fai mbuo sienx fim mau nyei ziangh hoc oc, mbuo zuqc mun nyei ziangh hoc, ziex nzunc aeqv, mbuo ganh qiemx zuqc nduov wuov Tin-Hungh liepc mbuo jiez sin oc, mbuo qiemx zuqc mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei nduov wuov fin-saeng orn hnyouv mbuo, aengx tengx mbuo liepc mbuo jiez sin daaih, mbuo aengx haih yangh hnangv nor aqv. Mbuo ganh, baav mbuo ganh haiz maiv qaqv oc, nquaqv sin daaih, aengx yangh siang, aengx zoux longx siang naaic haiz maaih deix mun jiex ndaangc, haiz maiv qaqv. Mv baac mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh oc, Tin-Hungh oix tengx mbuo fingv jiez daaih, Tin-Hungh oix zorc mbuo oc hnangv nor. Naaiv gengh qiemx zuqc haic nduov wuov Tin-Hungh, nduov wuov dorh mbuo goux mbuo nyei aqv, se daaih dorh mbuo daaih beiv haic ba'gi yungh nyei aqv. Liuz jiex naaiv da'hmz nyungc ba'gi yungh naaic gan doic nor, ninh mbuo gorngv gan doic, gan duqv hngongx, hngongx nduov wuov gau, liuz kuh jatv gau. Ninh mbuo gorngv maaih nzunc huaav yiem Tuv^laa^ki deic-bung, ninh mbuo yungz ba'gi yungh. Maaih nduov wuov, maaih dauh la'benv nor, ninh yungz 1500 dauh ba'gi yungh. Nzunc hnoi ninh, nduov wuov ninh ziouv norm ziangh hoc naaic mingh, maaih jauv beqv daaih nzuonx biauv mingh nyanc hnaangx, mingh zoux camv nyungc. Liuz za'naaic guangc jienv ninh ba'gi yungh huaav, ba'gi yungh za'naaic mingh gau taux mbaengx, taux wuov horngz mbaengx nyei dorngx. Liuz aeqv, ninh 1500 dauh ba'gi yungh aeqv, maaih 400 dauh za'naaic nduov wuov mingh ndaangc aeqv, ndortv njiec wuov mbaengx daic, 400 lengh daic. Mv baac yietc zungv ndortv nzengc aeqv, wuov deix daic 400 dauh, wuov deix 1100 dauh mv daic. Naaiv gaax zoux hnyouv mv daic, weic zuqc dongh ndortv ndaangc wuov deix dimc jienv ga'ndiev nyei aqv, dimc jienv ga'ndiev. Meih biei la'haaix mau daaih jiex mingh wuov deix 1100 dauh ndortv yiem gu'nguaaic, ndortv mingh ndui gu'nguaaic za'naaic maiv daic. Se yietc zungv ndortv nzengc hnangv nor. Wuov ndaangc wuov dauh mingh, nqa'haav wuov dauh, wuov ndaangc wuov dauh ndortv mingh, nqa'haav wuov dauh aengx mbengx jienv mingh, aengx bun wuov dauh ndortv, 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 ndortv jienv mingh taux nzengc nyei aqv. Naaiv yie mbuo jangx taux gorngv mbuo baamh mienh mv baac hnangv nor mv zeiz. Mingh wuov ndaangc wuov dauh zoux zuiz, baamz zuiz, ndorpc njiec zuiz, nqa'haav deix aengx zuotc jienv doic mingh. Mienh lunx mienh, mingh wuov ndaangc wuov dauh nyanc wuov ndie-biouv, ndie-biouv ยาบ้า, butv ndin nyei ndie, nyanc liuz wuov, zanc naaic benx jangx in gueiv mi'aqv, waaic mi'aqv, bieqc loh la'haaix, oix zuqc luv mienh la'haaix, mv baac nqa'haav deix aengx gan jienv zoux jienv mingh hnangv nor nyei aqv. Liuz maaih deix aac, maaih fih hienx nyei jauv la'haaix oc, zoux fin-saeng, wuov dauh ndortv njiec zuiz mi'aqv, wuov deix aengx gan jienv doic mingh, aengx zuotc jienv zoux jienv mingh hnangv nor. Aeqv, naaiv se cingx daaih beiv gorngv mbuo benx ba'gi yungh nyei aqv, dongh wuov qiemx zuqc dorh, qiemx zuqc yienx yangh horpc nyei jauv, qiemx zuqc Ziouv ziux goux hnangv nor. Cingx daaih ih hnoi mbuo hoqc mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo, Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo oc. Da'yietv, Ziouv Tin-Hungh yungz longx mbuo. Ging-Sou gorngv, Ninh bun yie bueix njiec miev nyiemz nyei dorngx, dorh yie yiem wuom sienc nyei ndoqv hlen. Naaiv se bun mbuo buatc taux gorngv benx ziux yungz nyei jauv, ziux goux zorng-mbenc, dongh wuov mbuo qiemx zuqc, ba'gi yungh qiemx zuqc miev, nyanc miev. Liuz ninh ganh ninh liemh zungv hiuv duqv gorngv haaix norm dorngx maaih miev nyiemz, weic zuqc ninh mangc mv duqv go. Tin-Hungh buatc mbuo baamh mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo dongh wuov mbuo mv hiuv duqv gorngv dongh wuov, dongh wuov tengx mbuo maaih mbuo nyei ziangh maengc nyei qaqv, yungz mbuo haih henv jiex, bun mbuo haih yangh mbuo nyei gan Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh nyei maengc, maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh fai haih tengx duqv mbuo ndau wuov maaih qaqv taaih hingh jiex seix hnyouv nyei sic fai tengx duqv mbuo maaih qaqv daaih ndau wuov gan longx Tin-Hungh fai naaic aqv, bun mbuo lingh wuonh hlo faaux daaih zuangv Tin-Hungh fai naaic, maaih deix naaic ndau wuov mbuo hiuv oc, Tin-Hungh oix zuqc mbenc ninh nyei doz, mbenc ninh nyei waac bun mbuo. Tin-Hungh mbenc ninh nyei ndau wuov fin-saeng, mbenc ndau wuov mienh dongh zoux fin-saeng maaih zingh nyeic njaaux Ging-Sou zunh doz nyei mienh daaih uix lingh wuonh nyei lai-hnaangx bun mbuo nyei aqv. Liuz Singx Lingh yaac aengx dorh jienv mbuo taux mbuo ganh maaih gorqv-zeic fai sic jeiv nyei doqc Ging-Sou, sic jeiv nyei buangh Tin-Hungh doqc Ging-Sou, mbuo ndorm muonz muangx Ging-Sou fai Singx Lingh oix ndau wuov bun mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou, bun mbuo mbuoqc horngh Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac maaih mueix, tengx mbuo fingx, tengx mbuo m'zing njang daaih, aengx tengx mbuo henv jiez daaih, tengx mbuo lingh wuonh hlo benx domh mienh daaih zuangv Ziouv Yesu, tengx mbuo lorz duqv buatc jauv, ndau wuov tengx mbuo haih maaih orn-lorqc baengh orn, maiv zuqc zuiz ndoh, maiv zuqc mingh nyiex zuqc la'nyauv nyei sic dorh hoic mbuo nyei maengc oc. Weic zuqc mbuo gan Ging-Sou nyei, gan Ging-Sou, Tin-Hungh nyei doz yungz mbuo henv faaux, maaih qaqv faaux, maaih buonv-sin, mbuo buonv-sin wangc siangx se qiemx zuqc nyanc hopv, mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx yaac qiemx zuqc lingh wuonh nyei nyanc hopv se Tin-Hungh nyei waac oc, yungz mbuo oc. Maaih camv norm camv nzunc mbuo Ging-Sou, mbuo haiz fin-saeng beiv taux gorngv, o, mbuo zuqc ginv mingh jiu-baang dongh miev nyiemz nyei dorngx. Mv zuqc mingh jiu-baang dongh wuov miev nqaai nyei dorngx, dongh wuov miev, mv maaih miev nyei dorngx. Naaiv se gorngv taux gorngv mbuo camv nzunc mbuo dongh wuov mingh zoux leiz-baaix muangx doz dongh wuov fin-saeng fai dorh jiu-baang nyei mienh mv hiuv Ging-Sou nyei, mv hiuv Ging-Sou, mv haih mbenc Ging-Sou daaih njaaux, liuz zoux bun dongh wuov hnangv deix maaih miev yungz ba'gi yungh, ba'gi yungh jaic oc, hnangv nor. Hnangv naaic se gorngv taux naaiv nor, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nor ninh ziouc goux mbenc mbuo, mbenc longx nyei. Mv baac ziex nzunc Tin-Hungh ganh nyei bou naaic lueic, mv mbenc Ging-Sou yungz ba'gi yungh hnangv nor, mv zeiz longx nyei ba'gi yungh. Mv baac mbuo maaih Tin-Hungh yungz mbuo nyei oc, mbuo ganh dongh wuov zuqc lorz Tin-Hungh nyei waac, dongh wuov Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo maaih nyei doz, maaih Singx Lingh hnoi-hnoi yienx mbuo, bun mbuo haih duqv Ging-Sou nyei waac dorh mbuo oc. Ninh yaac dorh mbuo mingh sienc nyei ndoqc hlen oc. Ba'gi yungh qiemx zuqc nyanc liuz, qiemx zuqc bueix, liuz ninh gamh nziex qiex nyei jauv, qiex mbui nyei jauv. Liuz aeqv, yietc norm dorngx dongh ninh kuh yiem jiex se wuom sienc nyei ndoqc hlen, se maaih qiex dongh kuh muangx nyei, dongh wuov laauh ninh njormh duqv, dongh ninh nyanc beuv liuz ninh bueix njiec ninh njormh. Hnangv naaic ndoqc hlen yaac benx wuov nyiemz nyei dorngx, nyiemz nyei dorngx, nzueic nyei dorngx. Naaiv Tin-Hungh oix dorh mbuo nyei lingh wuonh, oix dorh mbuo nyei maengc, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo gan longx Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv, mbuo zungv yiem jienv dongh wuov Tin-Hungh mbenc ziangx kuh yiem nyei dorngx bun mbuo maaih baengh orn nyei, bueix duqv njormh nyei, wuov bungx laangc nyei, yiem Ziouv Tin-Hungh nyei. Naaiv se benx baengh orn nyei maengc oc, orn-lorqc nyei maengc, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx ziux zoux mbuo, mbenc ziangx dorngx, longx nyei dorngx bun mbuo yiem, bun mbuo nitv fatv lomh nzoih sienx Ziouv nyei mienh, bun mbuo yiem jiu-baang fu-sux Tin-Hungh nyei dorngx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Jiex mingh oc. Tin-Hungh yienx mbuo yangh horpc nyei jauv oc. Ging-Sou da'faam yiemc gorngv, ninh bun yie nyei hnyouv fingv jiez daaih weic ninh ganh nyei mbuox. Ninh yienx yie yangh horpc nyei jauv. Naaiv gorngv taux da'yietv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv fingv jiez daaih. Wuov zanc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo yiem hmuangx nyei gu'nyuoz, mbuo nyei hnyouv naaic gengh mv fingv. Mbuo hnamv nyei jauv, dingc hnyouv nyei jauv, mbuo zoux nyei jauv naaic benx hnangv ga'naaiv hngongx nor, zuqc zuiz, zuqc hmuangx nyei jauv buang jienv mbuo nyei hnyouv. liemh maiv hiuv duqv nyungc longx, haaix nyungc duqv ciouv, haaix nyungc hoic mbuo nyei maengc, haaix nyungc tengx mbuo, haaix nyungc zien nyei baengh orn njien-youh, haaix nyungc benx jaav nyei nduov mbuo nyei njien-youh. Mbuo zuqc zuiz ndoh jienv mbuo, ken jienv mbuo mingh, zuqc seix hnyouv nyei sic ken jienv mbuo nyei mingh. Mv baac taux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih, mbuo hiuv duqv gorngv, o, mv diuh jauv naaiv benx zien nyei jauv, njoux en nyei jauv. Mv diuh jauv naaiv benx tengx mbuo maaih zien orn-lorqc baengh orn nyei jauv. Mv diuh jauv naaiv tengx mbuo nyei maengc zuangv Tin-Hungh, bun mbuo nyei maengc jaaix faaux, nzueic faaux. Za'naaic mbuo za'naaic fingx daaih goiv hnyouv nzuonx daaih gan Tin-Hungh, yangh Tin-Hungh nyei jauv, yangh Tin-Hungh nyei jauv. Liuz mbuo yaac dorh ziec Tin-Hungh, mbuo gan jienv mbuo dingc hnyouv gan Tin-Hungh aqv. Mv seix maengc aqv, yie yangh naaiv mingh yie goiv nzuonx daaih gan Tin-Hungh aqv. Mbuo yaac duqv Tin-Hungh nyei Singx Lingh daaih caux mbuo yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Liuz mbuo yaac duqv Tin-Hungh nyei doz-leiz daaih njaaux mbuo, yienx mbuo yangh horpc nyei jauv, yangh horpc nyei jauv. Hnoi-hnoi mbuo maaih Singx Lingh yienx mbuo gan Ging-Sou. Hnoi-hnoi mbuo maaih Singx Lingh bun mbuo buangv hnyouv buangv eix Tin-Hungh nyei waac, buatc Tin-Hungh nyei waac ziec zinh, buatc Tin-Hungh nyei waac naaic ceix mbuo faaux, buatc Tin-Hungh nyei waac naaic mbungh mbuo, mv bun mbuo yangh dorngc jauv, benx dang njang zoux mbuo nyei zaux-mbiec, liuz benx lingh wuonh nyei nyanc hopv, dongh wuov gauh gaam jiex mueiz-dorngh oc. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex ninh doqc Ging-Sou, ninh duqv gorngv taux gorngv Tin-Hungh nyei leiz gauh gaam jiex mueiz-dorngh, ceix ninh faaux, fingx ninh jiex daaih. Ninh ndorpc jiex zuiz nyei ziangh hoc, Tin-Hungh fingx ninh jiex daaih, maaih qaqv jiex daaih hnangv nor. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Weic haaix dauh dongh sienx kaux Tin-Hungh wuov, haaix dauh dongh ndorm muonz nitv fatv Tin-Hungh wuov zungv, yie gorngv deix mueiz naaiv yie zungv ndau wuov gorngv maiv nzengc oc. Mbuo zungv ndau wuov duqv seix Tin-Hungh nyei yienx mbuo yangh horpc nyei jauv naaiv za'gengh haiz, za'gengh zien haic nyungc. Hnangv naaic, Tin-Hungh yienx mbuo oc, mbuo gunv juix mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh yienx mbuo, nitv fatv ninh, hnoi-hnoi ninh yienx mbuo yangh horpc nyei jauv oc. Da'faam nyungc, orv dorngx mingh oc. Tin-Hungh beu goux mbuo oc. Tin-Hungh beu goux mbuo. Maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh linh hmuangx nyei horngz mingh, yie maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic, weic zuqc meih caux yie yiem. Meih longc biaav-mbiaac caux ndaangh-ngau goux jienv yie. Ninh longc biaav-mbiaac ndaangh-ngau goux jienv mbuo, goux jienv yie. Maiv gunv mbuo yangh daic nyei horngz, hmuangx nyei dongh linh, maiv gamh nziex haaix nyungc, weic zuqc Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Mienh muoz-doic, ndau wuov maaih qangx mbuo dorh nopv Ging-Sou mingh doqc bun mienh dongh bueix jienv coux, hiuv duqv gorngv maaih baengc kouv haic, ndie-sai maiv haih zorc ninh, aav lamh dangx jiex. Mbuo haih dorh yiemc Ging-Sou mingh gorngv, meih yiem jienv qangx dongh wuov meih jiex daic nyei ziangh hoc fai ni, dangx jiex nyei ziangh hoc fai ni, mv dungx gamh nziex oc. Weic zuqc mbuo hnangv gipv nditc m'zing dangh hnangv. Liuz mbuo yietv jiex liuz mbuo dangx jiex ziangh hoc mbuo bieqc wuov maengx bung, buangh Tin-Hungh njang-laangc nyei dorngx, tin-dorngh kuh yiem nyei dorngx. Hnangv naaic mbuo mv gamh nziex taux jiex daic nyei horngz mi'aqv. Mbuo mv gamh nziex taux jiex daic nyei horngz. Mbuo maaih lamh hnamv nyei. Yie duqv mingh mangc mbuo sienx Tin-Hungh longx nyei mienh butv baengc daaih. Ndie-sai mbuox ninh mbuo gorngv, meih maaih hnoi ih hnoi hnangv, mingh daux gaux weic ninh. Ninh heuc mbuo caux jienv ninh baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ninh gorngv taux gorngv mv lauh ninh duqv buangh Yesu aqv. Ninh duqv jiex norm qangx mingh duqv kuh yiem, duqv ndutv ninh nyei zuiz-nipc aqv, duqv ndutv ninh nyei kouv naanc aqv. Ninh duqv buangh Tin-Hungh kuh yiem nyei dorngx. Heuc mbuo caux jienv ninh baaux nzung. Naaiv gengh zien haic, mbuo mienh muoz-doic aac, mbuo gan Tin-Hungh naaiv mbuo gengh haih buangh duqv taux dangx qiex nyei jauv oc. Mbuo mv zuqc gamh nziex weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dangx qiex, mbuo kungx suiv dorngx hnangv nyei. Mbuo suiv dorngx cuotv naaiv mbuo nyei buonv-sin, dongh wuov hei jienv njiec maaih baengc hoic jienv mbuo, caux mbuo diev mun kouv gormx mv noic duqv, dongh wuov ndutv mbuo nyei kouv, Weic zuqc baengc, naaiv baamh gen mbuo maaih baengc nyieqc jienv mbuo, hnangv benx wuov cancer fai benx มะเร็ง fai benx wuov ziangh ga'naaiv dongh wuov doqc nyei baengc wuov, mbuo mv haih longx. Mv baac nduov wuov, mbuo hiuv duqv gorngv mv lauh mbuo dangx qiex, mv baac mbuo haih duqv dangx qiex liuz duqv suiv cuotv norm mun, mbuo mv gamh nziex. Haaix nyungc daaih hoic duqv mbuo, mbuo duqv maaih Tin-Hungh wuov caux jienv mbuo mingh, caux jienv mbuo yiem, ninh dorh jienv mbuo jiex naaiv norm qangx, gamh nziex nyei qangx. Gorngv weic zuqc ninh, meih caux yie yiem, meih longc biaav-mbiaac caux ndaang-au goux jienv yie. Ba'gi yungh nyei gong-giu mienh maaih biaav-mbiaac ndaang-au. Biaav-mbiaac ndaang-au naaiv se nduov wuov, weic se gorngv ba'gi yungh ninh maaih hieh juv lo haaix daaih, goux ba'gi yungh nyei mienh haih dorh ndaang-au biaav-mbiaac naaiv mborqv fai borngz fai haeqv ba'gi yungh, haeqv hieh juv biaux, haeqv nda'maauh biaux. Yaac cuotv liuz naaic, taux wuov ba'gi yungh ndortv njiec zuonx fai baengh ngaamh fai, ninh dorh naaic nduov ndaang-au ngau jienv baeng faaux, dorh faaux nduov wuov ndoh nyei dorngx wuov, ninh ziouc dorh naaic daaih njoux nyei. Liuz cuotv liuz naaic nduov wuov taux ba'gi yungh bueix nyei ziangh hoc, ninh ziouc yiem fatv nyei dorh naaic ndaang-au mingh piun ba'gi yungh nyei, piun ba'gi yungh. Hnangv naaic, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zungv oix hnangv nor tengx mbuo nyei. Taux mbuo ndorpc njiec, Ziouv Tin-Hungh oix dorh ninh nyei ndaang-au ken mbuo jiez sin. Taux mbuo mau hnyouv fai kuonx hnyouv fai kouv nyei ziangh hoc, mbuo maiv qaqv ziangh hoc, Tin-Hungh oix piun mbuo. Ba'gi yungh camv nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih nduov wuov mbuo nyei Ziouv yiem fatv nyei. Mbuo bueix nyei ziangh hoc maaih mbuo nyei Ziouv yiem fatv nyei, maaih ndaang-au daaih piun jienv mbuo dinh daanx nyei, mbuo haih bueix duqv kuh yiem. Naaiv se ndaang-au nyei jauv se hnangv nor oc, benx goux mbuo nyei jauv, benx nduov wuov orn mbuo nyei hnyouv nyei jauv fai tengx mbuo, nduov wuov mbuo zuqc mun zuqc kouv nyei ziangh hoc oc, mbuo mv haih tengx ganh nyei ziangh hoc, zoux nauv mingh fai ni, maaih Ziouv dorh ndaang-au daaih goux mbuo, ken mbuo jiez sin, aengx ken mbuo cuotv wuov mbuo ndortv nyei kuotv, ndau-kuotv fai nduov wuov baengh ngaamh haaix, maaih ndaang-au tengx mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh, naaiv se benx nduov wuov Tin-Hungh ziouc goux mbuo oc. Naaiv jiex daaih da'feix nyungc oc, Ziouv bun mbuo maaih baengh orn orn-lorqc, bun mbuo maaih hingh jiex nyei maengc, bun hingh jiex nyei maengc mbuo. Se meih yiem yie nyei win-wangv nyei nza'hmien, meih mbenc nyanc hopv bun yie, meih longc youh hietv yie nyei m'nqorngv, yie nyei zaanv buangv mienz nzengc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nduov wuov, naaiv gorngv taux camv nyungc. Da'yietv nyungc aqv, mbenc nyanc hopv yiem win-wangv nyei nza'hmien. Naaiv bun cing taux gorngv mbuo duqv hingh jiex mbuo nyei win-wangv. Mbuo bungx laangc nyei yiem win-wangv nyei nza'hmien corc nyanc hopv duqv. Tin-Hungh zungv bun mbuo maaih nduov wuov houc nyei jauv. Mbuo nyanc hopv se benx mbuo houc, benx Janx-Taiv waac gorngv ฉลอง. Mbuo yietv haaix zanc mbuo yietv maaih hingh jiex fai maaih a'hneiv fai maaih a'hneiv fai maaih Christmas ziangh hoc mbuo mborqv ngongh daaih juangc jienv nyanc, mbenc lai-hnaangx daaih kuv kuv nyei a'hneiv njien-youh. Naaiv bun cing taux gorngv mbuo orn-lorqc njien-youh a'hneiv, maaih houc nyei jauv, hingh jiex nyei maengc mbuo duqv houc. Mv gunv win-wangv yiem jienv mbuo ga'hlen fai yiem win-wangv nyei nza'hmien, mbuo yaac bungx laangc nyei, njien-youh nyei yiem Tin-Hungh nyei. Naaiv nor, mbuo duqv Tin-Hungh tengx mbuo, tengx yiem, caux mbuo yiem jienv, mbuo maiv gamh nziex haaix nyungc. Ziouv Tin-Hungh mbenc nyanc hopv yiem bun mbuo, nyanc, corc nyanc duqv njiec hopv duqv kuv, yiem jienv win-wangv nyei nza'hmien, mv zuqc gamh nziex haaix nyungc, mv zuqc sinx zinx jienv yiem, weic zuqc mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Saadaan maaih nyei, mv baac ninh mv haih zoux hnyouv bun yie. Mienv maaih nyei, mv baac ninh mv haih zoux hnyouv bun yie. Ziex nyungc yiem fiu-mienv, Fai haaix nyungc mienv yaac zeiz, liuz maaih qaqv maaih lingc nyei, mv baac maiv haih zoux nyungc bun yie, weic zuqc yie maaih Tin-Hungh caux yie yiem, yie maaih hingh jiex nyei maengc, yie benx Tin-Hungh nyei dorn, yie benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yie zanc-zanc orn-lorqc nyei, bungx laangc nyei. Mv zeiz gorngv mbuo ganh mingh la'nyauv, mbuo mingh ganh mingh lorz mienv, mbuo mv zuqc gamh nziex. Cuotv liuz mbuo ganh mingh lorz koi qangx bun mienv hoic mbuo, ninh mbuo se daaih zuqc hoic hnangv oc. Meih longc youh hietv yie nyei m'nqorngv. Naaiv se benx ndau wuov orn mbuo, Tin-Hungh orn mbuo, bun orn-lorqc mbuo, orn mbuo faaux, liepc mbuo faaux daaih, orn mbuo faaux, bun mbuo duqv benx ndau wuov Tin-Hungh nyei naamh nyouz, bun mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei bou, bun mbuo duqv maaih leiz fu-sux Tin-Hungh, bun mbuo duqv ndau wuov orn-lorqc haic, a'hneiv haic. Ging-Sou beiv Aalon oc, zuqc Tin-Hungh orn ninh benx sai mienh, bun youh douz njiec ninh m'nqorngv, njiec ninh lui-siaam, njiec ninh nyei sin. Dongh deix youh njiec ninh nyei sin nyei ziangh hoc naaic, ninh haiz laangh laangh nyei mingh, haiz ndorn jienv mingh. Naaiv se benx orn nyei, a'hneiv orn-lorqc nyei. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, orn mbuo, benx ninh nyei mienh, benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh nyei dorn, benx ninh nyei sieqv. Mbuo nyei hnyouv gengh haiz laangh gorx, mbuo nyei ganh buangv hnyouv buangv eix gorx, mbuo haiz nduov, haiz a'hneiv gorx nyei, duqv Tin-Hungh orn mbuo faaux. Hnangv naaiv nor benx yietc nyungc orn-lorqc haic nyei qangx oc. Naaiv se yietc zungv dongh gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo, Tin-Hungh hnangv nor tengx mbuo, Tin-Hungh hnangv nor orn mbuo oc. Mv baac mbuo gorngv taux gorngv mbuo duqv mv deix mueiz, mbuo duqv mv deix orn-lorqc, mbuo duqv mv deix baengh orn, mbuo ganh longc Tin-Hungh nyei mienh, mienh mueiz hiuv nyei fai? Mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo nyei Ziouv Yesu benx dongh wuov goux longx mbuo wuov dauh oc. Mbuo daaih lorz Ziouv Yesu, Ziouv Yesu benx goux longx ba'gi yungh wuov dauh. Ninh benx wuov dauh dongh wuov haih goux mbuo oc. Liuz setv mueiz oc, naaiv yiem naaiv ndau wuov Singx Nzung 23 zaang 6 yiemc. Yie hiuv dingc Ziouv yietc seix korv-lienh yaac zoux longx bun yie. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se gorngv taux setv mueiz oc, mbuo gengh maaih yiem naaiv seix zaangc nyei maengc. Mbuo nziex haih ndau wuov nzengc mbuo nyei ziangh hoc yiem seix zaangc. Mv baac yietc diuc mbuo hiuv dingc se mbuo nyei Ziouv naaic korv-lienh maiv dangx nyei. Ziouv nyei korv-lienh zoux longx bun mbuo naaic maiv dangx. Mv zeiz gorngv ninh dingh ninh dangx yiem naaiv seix zaangc hnangv. Mv zeiz gorngv dongh mbuo buangh kouv buangh aqc ziangh hoc fai maaih baengc bun sin ziangh hoc Tin-Hungh nyei korv-lienh dangx mi'aqv. Mv dangx oc. Mv gunv mbuo zungv maaih qangx ndorpc yietc zuiz, mv baac Ziouv corc korv-lienh mbuo, oix bun mbuo da'nqaang nzuonx daaih lorz ninh, nyiemc zuiz bun ninh aqv. Fai mbuo yiem jienv kouv fai buonv-sin hei fai oc, baamh gen nyei seix zaangc mbuo buonv-sin naaic se maaih qangx se nduov gox jienv mingh, buonv-sin hei jienv mingh, maaih ziex norm dorngx, maaih mun, maaih kouv fai buangh zuqc baengc. Mv zeiz gorngv Ziouv nyei korv-lienh dangx aqv. Ziouv nyei korv-lienh naaic corc caux mbuo yiem jienv nyei. Ninh duqv seix, Yesu duqv seix jiex nyungc-nyungc mun nyei dorngx, baamh mienh mun nyei dorngx, zuqc mienh dorh ninh mingh zoux doqc, hemx ninh, saaix-yaev ninh, zuqc ninh dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Ninh benx mbuo nyei domh sai mienh, dongh bieqc hnyouv mbuo mun nyei ziangh hoc, ninh oix caux jienv mbuo mun, ninh yaac caux jienv mbuo nzauh, ninh yaac caux jienv mbuo nyiemv, ninh yaac caux jienv mbuo kouv. Ninh bieqc hnyouv mbuo, mv baac ninh oix dorh mbuo jiex naaiv ziangh seix zaangc zuqc kouv nyei qangx mingh, mingh caux duqv caux ninh juangc tin-dorngh yiem, yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Se yietc liuz maengc nyei maengc, dongh mbuo cuotv naaiv baamh gen mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem. Hnangv naaic, mienh muoz-doic aac, gengh ndau wuov duqv caux Tin-Hungh Liuz aqv nyei mienh se mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo hnoi-hnoi duqv Tin-Hungh en nziex jienv mbuo. Mv baac corc maaih deix oc, corc se mv gaengh duqv caux Tin-Hungh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv yie oix mbuox mbuo gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu se goux, Yesu ganh gorngv oc, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Goux ba'gi yungh longx wuov dauh nyunc weic ba'gi yungh siev ninh nyei maengc. Goux ba'gi yungh longx wuov dauh nyunc weic ba'gi yungh siev ninh nyei maengc. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu se goux duqv mbuo longx. Ninh mv oix bun ba'gi yungh mingh ndortv deic nyuoqc. Ninh ganh siev maengc daic zinh mangc jaax, zuoqc mbuo nzuonx daaih benx ninh naamh nyouz, bun mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, bangc kaux ninh siev maengc weic mbuo wuov, mbuo ganh maiv zuqc mingh jaauv mbuo nyei zuiz-zaeqv, ninh tengx mbuo jaauv mbuo nyei zuiz-zaeqv nyei. Liuz mbuo ganh se duqv benx nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc, maiv maaih zuiz. Taux Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, weic zuqc Ziouv Yesu benx goux longx ba'gi yungh. Ninh mv zeiz biaux ba'gi yungh, mv zeiz nda'maauh daaih ziangh hoc fai juv daaih ziangh hoc ninh biaux. Ninh mv hnangv nor, ninh goux longx mbuo, ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo, weic njoux mbuo. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo benx, mbuo duqv maaih Ziouv Yesu benx goux ba'gi yungh longx wuov dauh oc. Mienh muoz-doic, mv baac mbuo buatc taux maaih camv nyei corc se mv gaengh duqv Tin-Hungh ziux goux oc, mv gaengh duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ziouv Yesu yaac korv-lienh gorx ninh mbuo. Maaih nzunc Ziouv Yesu duqv zueih mungv zueih laangz mingh zunh Tin-Hungh zoux Ziouv nyei kuv fienx. Ninh duqv buatc mienh camv, buangh mienh camv gorx. Ging-Sou gorngv taux Yesu buatc naaiv deix mienh camv, ninh za'gengh haiz korv-lienh haic, weic zuqc ninh mbuo kouv haic, maiv lamh kaux dorngx, hnangv guanh ba'gi yungh maiv maaih ziouv goux nor. Mienh muoz-doic aac, maaih deix corc se mv gaengh kangv bieqc daaih bun Tin-Hungh benx ninh mbuo nyei Ziouv ziux goux ninh mbuo oc. Se naaiv mbuo gengh haiz korv-lienh, Tin-Hungh yaac korv-lienh, Yesu yaac korv-lienh. Weic zuqc ba'gi yungh maiv maaih haaix dauh goux naaic, maaih hiuang hienv nyei jauv, maaih nda'maauh, maaih domh sienh, maaih hieh juv betv ninh mbuo, dangh tiux jiex naaiv, dangh tiux jiex wuov, maiv maaih ziouv mangc ninh mbuo. Hnangv naaiv mbuo buatc ih jaax hnoi maaih camv nyei, dongh wuov zuqc mienv hnoi, zuqc muoqv mbuo nyei fu'jueiv fai ni, muoqv mbuo nyei auv-jueiv fai ni, bun nduov ninh mbuo buangh zuqc daic, zuqc nduov wuov mienv morh la'haaix, zuqc Saadaan ging borqc la'haaix, zuqc zuiz hoic la'haaix, zuqc zuiz ndoh jienv la'haaix, yangh dorngc jauv, ba'gi yungh yangh dorngc jauv, mingh dorngc nyei dorngx, maiv hiuv duqv yangh longx nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo mv bun Tin-Hungh dorh ninh mbuo, goux ninh mbuo, ninh mbuo guaih hungx jienv wuov naaiv mingh hoic ninh mbuo ganh nyei maengc. Hnangv naaic, oix bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu korv-lienh mbuo nyei oc. Ziouv Yesu gengh korv-lienh haic mbuo, weic zuqc ninh buatc mbuo hnangv ba'gi yungh maiv mienh goux nor. Ninh daaih gorngv heuc ninh nyei sai-gorx cuotv mingh lorz deix ba'gi yungh nzuonx daaih. Ninh ganh yaac njiec baamh gen daaih lorz dingx laaih nyei mienh, lorz dingx laaih nyei mienh nzuonx daaih lorz ninh. Ninh koi ziangx jauv bun mbuo zuqc nzuonx daaih lorz ninh aqv. Liuz bun mbuo ih zanc duqv haiz naaiv Tin-Hungh nyei waac, mienh muoz-doic, dongh wuov mv gaengh maaih baengh orn, zuqc morh zuqc mienv hoic nyei, mbuo haiz mbuo gengh mv gaengh duqv nduov hingh jiex nyei maengc. Ih hnoi daaih lorz Ziouv Yesu oc. Yesu zuov jienv tengx mbuo benx longx nyei qangx bun mbuo haih duqv haiz naaiv Tin-Hungh nyei waac daaih nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, mbuo haih duqv Ziouv ziux goux mbuo. Za'gengh benx longx wuov dauh Ziouv dongh haih ziux goux mbuo nyei maengc nyei seix wuov. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Daaih mbuo muangx gaax dauh fin-saeng tengx mbuo porv mengh. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac za'gengh longx haic bun mbuo duqv bieqc hnyouv gorngv taux Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor goux mbuo. Lengc jeiv nyei nor oc, mbuo yiem Laauv deic fai Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv nor mbuo maiv nangc yungz ba'gi yungh oc, maiv nangc duqv yungz ba'gi yungh. gorngv yungz ngongh nyei jauv, yungz ngongh nyei eix leiz yietc nyeic nor hnamv daaih janx-zei mienh nor hiuv haic orqc, weic zuqc wuov jiex baqv bung nor mbuo yungz ngongh. Gorngv taux wuov ndiev naamh bung nor gorngv taux zuangx ga'fei nyei jauv nor ninh mbuo za'gengh bieqc hnyouv haic. Mv baac naaiv Ndaawitv Hungh ninh se yietc dauh yungz ba'gi yungh nyei mienh. Hnangv naaiv nor ninh hiuv toux nzengc taux ba'gi yungh, ninh caux ba'gi yungh yiem, ninh caux ba'gi yungh bueix orqc, ninh zanc-zanc hnoi-hnoi nziex maaih qangx 24 norm ziangh hoc caux ba'gi yungh yiem. Hnangv nor bun cing gorngv Ndaawitv naaic gengh hiuv duqv ba'gi yungh nyei yietc nyeic eix leiz longx haic. Hnangv naaiv nor Ndaawitv Hungh cingx daaih zoqc cuotv naaiv Singx Nzung Sou da'yietv zaang daaih, Singx Nzung Sou 23 zaang daaih gorngv taux bun mbuo duqv buatc taux Ziouv Tin-Hungh yungz mbuo, goux longx mbuo. Mv zeiz goux longx mbuo hnangv, Tin-Hungh yaac yienx mbuo yangh horpc nyei jauv. Tin-Hungh yaac beu goux mbuo. Naaiv se Tin-Hungh ganh orqc zoux weic meih caux yie. Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh mv zeiz hoic mbuo, mv baac Tin-Hungh oix goux beu dorh jienv mbuo. Gorngv kaav ndaangc oix bun zanc fim fin-saeng, ih hnoi yie mingh mangc yungh, hnangv naaiv nor oix bun mbuo mangc diqv dienv yungh orqc, zien yungh orqc, mangc gaax zien yungh nyei eix leiz se hnangv haaix nor orqc, hnangv naaiv nor mangc diqv dienv yungh oc. Laah, ndau wuov dangh cuotv nor meih oix gorngv waac, gorngv jienv nor meih koi meih nyei micro oc. Yie bungx naaiv ninh guon mi'aqv, mv baac se gorngv meih koi jienv nor meih gorngv waac duqv nyei. Naaiv mangc yungh dorn oc. Mienh muoz, naaiv lengc jeiv nyei oc, ih hnoi yie duqv dorh mingh njaaux saau deix mangc deix. Hnangv nor lengc jeiv nyei ih muonz oc, mbuo gorngv taux ba'gi yungh nyei jauv liuz yie duqv ziux deix fangx, ziux deix ba'gi yungh nyei fangx. Hnangv naaiv nor yie bungx diqv dienv fangx bun mbuo duqv buatc taux ba'gi yungh. Naaiv se zien ba'gi yungh aqv orqc. Duqv mingh mangc, duqv mingh fatv nyei orqc. Hnangv naaiv nor duqv buatc orqc, duqv hoqc hiuv deix ba'gi yungh nyei eix leiz yietc nyeic. Mv baac nduqc dangh hnangv orqc, nduqc dangh hnangv hiuv gorngv ba'gi yungh nyei eix leiz orqc, ba'gi yungh nyei yietc nyeic ninh se hnangv haaix nor orqc. Hnangv naaiv nor ziux deix dien ba'gi yungh, zien-zien nyei ba'gi yungh orqc, bun mbuo duqv buatc taux gorngv taux ih muonz nyei ba'gi yungh nyei. Ndaang nyei fai? Ndaang nyei fai? Zueiz gorx. Zueiz nqaiv. Ba'gi yungh naaic ninh mv haih mingh nzaaux sin, ninh mv haih tengx ninh ganh, zuqc ndau wuov ganh dorn tengx ninh nzaaux, gengh zueiz. Zueiz nyei. Liuz aengx ndiev maengx oc, buatc janx dorh ba'gi yungh mingh tengx ninh nzaaux sin. Liuz gorngv taux norm dorngx, dongh yie mbuo mingh mangc norm dorngx nyei ba'gi yungh oc, ba'hnyangx douz zieqc naaiv norm ba'gi yungh nyei wuov njoh. Hnangv naaiv nor zieqc ba'gi yungh ninh mv haih biaux orqc. Hnangv naaiv ba'gi yungh zuqc douz zieqc daic camv nyei orqc. Hnangv naaiv bun cing mbuo a'jangx mbuo hoqc hiuv gorngv ba'gi yungh naaic ninh mv haih tengx ganh m'zing yaac mangc mv duqv go orqc. Liemh miev yiem haaix ndau zungv lorz mv buatc, mv baac jiex nzunc orqc hnangv mbuo nor, mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo, goux longx mbuo, dorh mbuo orqc. Naaiv zanc fin-saeng aac, mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou, Ziouv se goux yie wuov dauh. Fin-saeng buatc deix haaix nyungc aengx oix jaav deix haaix nyungc oc. Laengz zingh aqv. Yaac fu saeng die njaaux duqv muonc yaac gorngv duqv longx. Gorngv taux gorngv jaa naaic yie mv maaih jaa oc. Se yietc nyungc hnamv taux gorngv oix jangx jienv gorngv mbuox mienh muoz gorngv mbuo weic haih oix zuqc maaih norm waac naaic taux mbuo ganh, weic haaix diuc Ziouv dorh mbuo baamh mienh dorh mingh beiv ba'gi yungh. Liuz aengx dorh ba'gi yungh daaih beiv taux mbuo baamh mienh. Weic haaix diuc oix zuqc maaih norm waac naaic taux mbuo ganh? Mbuo weic zuqc mbuo hnamv taux gorngv mbuo se maaih zuiz nqaeqv jienv, orqc, maaih zuiz nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh. Mbuo m'zing mangc mv duqv go hnangv ba'gi yungh. Mbuo mv maaih tengx mbuo ganh hnangv ba'gi yungh. Maaih nqaiv guoqv, guoqv mbuo sin zueiz mv baac mbuo ganh mv haih nzaaux, mv haih tengx mbuo ganh. Hnangv naaic nor mbuo buatc, mbuo gorngv taux gorngv ba'gi yungh naaic se benx mau aqv, se nzuqc zunv gorngv gengh mau aqv. Hnangv naaic gengh qiemx zuqc Ziouv tengx ninh. Liuz mbuo ih hnoi mbuo cingx daaih gorngv mbuo baamh mienh naaic mbuo maaih zuiz buangv nzengc, buangv nzengc mbuo nyei maengc, nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh maiv horpc. Da'yietv se mbuo oix zuqc, da'yietv mbuo oix zuqc maaih dauh gorngv hnangv goux ba'gi yungh daaih dorh mbuo se dauh laaix nyei waac se mv zeiz ninh nyei waac lorqc. Mbuo gorngv taux gorngv fin-saeng fai zunh douz mienh fai mv zeiz waac se mv zeiz ninh nyei waac. Ninh div dorng oc, div dorng Tin-Hungh, longc Tin-Hungh nyei waac daaih njaaux mbuo hnangv wuov ba'gi goux ba'gi yungh mienh wuov, lorz miev uix ba'gi yungh, tengx ba'gi yungh nzaaux sin, tengx ba'gi yungh hnangv jangv kaeqv fin-saeng naaic, laai fin-saeng gorngv naaic gaax yungh, yaac fu fin-saeng die naaic gaax ba'gi yungh ndaang nyei fai? Laai fin-saeng gorngv zueiz nyei nyungc ni. Hnangv naaic mbuo zuqc hnamv taux gorngv dongh naaic aqv, mbuo mv zuqc gorngv liuz mv baac jangx taux gorngv ih muonz nyei Ging-Sou njaaux mbuo se fin-saeng die njaaux jienv mingh yie yaac zimh jienv mingh, muangx jienv mingh. Maiv maaih nduqc nyungc yie hnamv taux gorngv, jangx taux gorngv, oix jangx jienv yie oix mbuox mienh muoz gorngv ih zanc mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, duqv benx Ziouv nyei ba'gi yungh naaic, mbuo za'gengh maiv ndoqc aqv. Mbuo gengh mv ndoqc aqv. Mbuo mv ndoqc sin mv ndoqc hnyouv aqv. Maiv gunv lungh hnoi lungh muonz zanc mbuo mv ndoqc aqv. Jangx taux zinh ndaangc hnoi mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo zaangc mienv oc, mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc, hnoi nzauh jienv yiem, muonz nzauh jienv yiem, haaix zanc kungx nzauh zoux dorngc mienv, haaix zanc yaac kungx nzauh dongh wuov zoux maiv horpc mienv, haaix zanc yaac kungx nzauh wuov mienv hoic mienv muoqv, aeqv, ziex nyungc oc. Yungz jai dungx saeng-kuv, haaix zanc gorngv haaix norm jai loh, norm jai nzueic, oix zuqc liouh jienv sipv mienv, oix zuqc liouh jienv sipv mienv. Mbuo mangc dongh deix mbuo deix eix leiz aqv. Ih hnoi mbuo maaih Tin-Hungh goux jienv mbuo, beu jienv mbuo, mbuo za'gengh mv ndoqc sin mv ndoqc hnyouv. Mbuo mv zuqc nzauh haaix nyungc. Tin-Hungh goux mbuo mv zeiz kungx mbuo zanc mbuo yiem jienv naaiv seix zaangc nor orv sin hnangv. Mbuo maaih dorngx kaux maaih dorngx bangc liuz, taux mbuo yaac, mbuo nyei seix zaangc jiex liuz, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo norm seix zaangc jiex liuz, mbuo yaac maaih dorngx maaih lamh hnamv. Maaih lamh hnamv gorngv mbuo benx dongh wuov njien-youh orn-lorqc Tin-Hungh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo wuov, mbuo gengh orn-lorqc haic nyei. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, gengh haiz korv-lienh mienh muoz mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, haiz kuv fienx ndongc haaix longx bun ninh mbuo weic laaix zuiz nqaeqv jienv ninh mbuo, ninh mbuo muangx yaac maiv zien, muangx yaac maiv haiz. Oix sienx mv baac mv haih sienx, se laaix zuiz nqaeqv jienv ninh mbuo, mbuo haiz korv-lienh mienh muoz. Maaih deix ninh mbuo gorngv mbuo mingh maaiz ninh mbuo sienx, maaih deix ninh gorngv mbuo mingh nduov ninh mbuo sienx, mv baac mbuo korv-lienh ninh mbuo ndongc haaix, mbuo mv zeiz gorngv mingh nduov ninh mbuo sienx daaih mbuo duqv jiem duqv nyaanh fai mbuo mv zeiz naaic, mbuo hnangv oix duqv ninh mbuo nyei maengc mv baac mbuo zieqv mv duqv mbuo norm hnamv bun haic ninh mbuo korv-lienh mienh muoz. Yaac korv-lienh taux maaih deix wuov jiu-baang mienh daaih sienx daaih lauh ndaauv, maaih deix gorngv sienx daaih nyauv nyauv bien wuov oc. Sienx daaih nyauv nyauv bien. Sienx daaih nyauv nyauv bien. Nyauv nyauv bien wuov oc. Daaih sienx deix mv sienx deix mbuo yaac korv-lienh taux wuov nyungc jiu-baang mienh. Dongh wuov mv zeiz za'gengh zien ba'gi yungh hnangv, za'gengh kungx cuotv jorng wuov nyungc yungh hnangv. Mbuo yaac korv-lienh. Mbuo zieqv mv duqv wuov Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo. Se jangx taux naaic hnangv lorqc. Laengz zingh oc. Maaih nyungc jaa, jangx taux yie ganh hnangv lorqc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Janx fin fin-saeng, nyauv nyauv ben naaic nda'maauh fai lopc miu lorqc. Mv dungx nyauv nyauv ben wuov oc. Mbuo gengh oc sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo za'gengh oix zuqc gan longx Ziouv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc zieqv duqv taux Tin-Hungh nyei en, gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, ndongc haaix korv-lienh mbuo. Orqc, hnangv naaic nor naaiv se dongh Tin-Hungh nyei en. Gorqv-kaeqv ni, gorqv-kaeqv benx haaix nyungc laeh, nyauv nyauv ben nyei fai mbopv baeqc nyei? Mv hiuv duqv ben baeqc baeqc mbe loh, se jaax yie buatc wuov norm laah wuov, yie buatc meih nqapv norm video tiux daaih wuov naaic. Haaix dauh benx ba'gi yungh, haaix dauh benx ndau wuov mienh laeh, yie buatc tiux ndaangc wuov dauh yungh mv zeiz, meih i jieqv zaux tiux jienv ndaangc wuov, ba'gi yungh gunc. Mv duqv haaix dauh benx yungh beiv, haaix dauh benx mienh beiv mangc mv nangc hiuv aqv. Zien-zien naaiv yiem Ging-Sou mbuo yietv doqc nor mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh benx haaix dauh, Ziouv Tin-Hungh benx haaix dauh nor, gengh mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en, za'gengh buatc, za'gengh haiz orn hnyouv lorqc. Haaix zanc duqv doqc yiem Ging-Sou yaac haiz orn hnyouv. Hnangv fin-saeng gorngv nor, kouv nyei ziangh hoc fai buangh ndortv naaic ziangh hoc fai nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se haaix dauh, mbuo haiz mbuo se benx yungh oc. Da'hnangv ndau wuov Tin-Hungh se da'benx ndau wuov yungh nyei mienh goux duqv longx haic, mv gorngv mbuo hnangv jangx, hnangv deix yungh nor laa wuov naaic, deix yungh naaic mv maaih banh zeic laah, ndau wuov haih lorz nyanc lorz hopv la'haaix, mv haih mingh haaix nor hiuv duqv meih mienh. Naaiv ih zanc zunc meih nyei nqaang lorz nyanc, se gorngv meih mv maaih ga'naaiv bun ninh nyanc, ninh mv zunc meih lorqc. Zeiz nyei, zeiz nyei. Ndaawitv gorngv yiemc Ging-Sou gorngv, fin-saeng gorngv, Tin-Hungh se benx yungz mbuo nyei ziangh maengc wuov dauh Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh longc Ging-Sou yungz mbuo oc. Ih hnamv daaih mv daan Ging-Sou yungz hnangv, zungv daaih nor mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, mbuo duqv nyanc duqv hopv nyei jauv naaiv, daaih Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo maaih nyanc maaih hopv. Longx yiem wuov, hnangv gorngv lingh maeng fai ndau wuov maaih mienv maeng nyei dorngx, kuh nyanc kuh bueix kuh yiem wuov mv hiuv sie la'haaix, naaiv mv dungx la'kuqv ndau wuov haaix dauh dorh mbuo daaih taux naaic. Naaiv se Tin-Hungh yaac laengz zingh Tin-Hungh yienx jauv fai beu naaic za'gengh zinh nzunc mbuo nyei maengc za'gengh hnangv naaiv nor. Mv maaih Tin-Hungh yienx mbuo nyei jauv, mv maaih Tin-Hungh beu mbuo nor, mbuo gengh haih buangh ndau wuov orqv nyei sic camv haic. Laengz zingh Tin-Hungh, yaac mbuo nyei Ziouv dongh bungx laangc duqv nyei Ziouv, bungx laangc Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv yiemc Ging-Sou haaix zanc naaic gorngv taux naaiv haih orn mbuo hnyouv, hiuv duqv gorngv mbuo se benx mau nyei mienh, Ziouv Tin-Hungh se hnamv mbuo dauh, yungz yungz mbuo dauh, mangc mbuo dauh. Naaiv se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh dongh mbuo sienx wuov. Hnangv za'hmien fin-saeng gorngv nor, gengh se haih korv-lienh haic dongh ninh mbuo maiv hiuv duqv Ziouv nyei mienh, gengh haih mbuo gengh korv-lienh ninh mbuo lorqc, weic zuqc mv zeiz mangc piex ninh mbuo, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu se haaix dauh, mbuo nyei Ziouv se haaix dauh, dongh longx haic nyei Ziouv, dongh mangc longx mbuo, tengx mbuo, haih tengx duqv mbuo wuov dauh Ziouv, za'gengh haih tengx duqv mbuo wuov dauh Ziouv. Mv zeiz gorngv mbuo gan diuh nyungc dongh wuov maiv haih tengx mbuo, mv baac mbuo daaih, o, duqv norm jai nzueic sueih jienv bun ninh nyanc fai hnangv naaiv laaix. Korv-lienh mbuo haiz, korv-lienh nyei zinh ndaangc mbuo hnangv naaiv nor, ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ndutv naaic mingh, mbuo buangh zuqc ndau wuov yietc dauh Ziouv, za'gengh hnangv dauh Ziouv yungz mbuo, beu mbuo, yienx mbuo nyei jauv, yaac bungx laangc duqv wuov dauh Ziouv, nangh nyei dauh Ziouv mangc duqv buatc, dongh goux duqv mbuo wuov dauh Ziouv, za'gengh haih longx hnyouv oc. Mienh muoz, dongh se gorngv maiv gaengh sienx Ziouv deix mienh, hiuv duqv nor gunv binc lorz, gunv binc muangx, gunv binc samx mangc gaax, sienx mangc gaax. Se gorngv sienx liuz Ziouv haiz mv duqv haaix nyungc fai nor, maaih mangc gaax tuix bouc yaac duqv. Mv baac yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo maiv haih guangc Ziouv, weic zuqc Ziouv mv guangc yie mbuo. Yie mbuo sienx liuz Ziouv, yie mbuo za'gengh haih orn hnyouv haic, longx hnyouv haic, za'gengh maaih baengh orn, maaih orn-lorqc. Mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo Ziouv se ziangh jienv dauh Ziouv hnangv dauh yungh naaic za'gengh mau m'zing nangv la'haaix, maaih ziex nyungc daaih hnangv mbuo zuiz-mienh nor, mv baac mbuo Ziouv Tin-Hungh se yungz mbuo, mangc mbuo, tengx mbuo dauh Ziouv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh. Zeiz nyei, ga'kaeqv hnangv jangx gorngv nor, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh naaiv dauh goux ba'gi yungh nyei Ziouv, ninh mv zeiz goux mbuo dang baav caamx baav hnangv oc. Mv gunv naaiv norm lungh ndiev, mv gunv mbuo yiem daic nyei horngz, mv gunv setv mueiz nqa'haav laai mbuo nyei oix zuqc guangc maengc, Tin-Hungh mv guangc mbuo. Tin-Hungh goux mbuo yietc liuz yietc seix yiem naaiv baamh gen norm sin zaangc caux jienv mbuo daic mingh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac aengx goux beu dorh jienv mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc. Naaiv se gengh benx longx jiex nyei. Ga'kaeqv hnangv jangx mbuo buatc taux hoqc hiuv gorngv taux, jangx taux Ndaawitv oc, ninh fiev zoqc naaiv Singx Nzung Sou 23 zaang, mbuo buatc taux ninh maaih biaav-mbiaac ndaangc-ngau, dongh ninh jangx taux fai dongh ninh maaih jiepv, maaih sienh oc, maaih sienh daaih caangv daaih ngaatc ninh nyei ba'gi yungh nyei ziangh hoc, ninh goux, ninh borngz, ninh mborqv, ninh zunc wuov deix sienh biaux nzengc, weic naaiv ninh hnamv haic ninh nyei ba'gi yungh. Fih hnangv nyei, Ziouv Tin-Hungh yaac hnamv haic meih, hnamv haic yie, taux siev ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu Giduc daic wuov ziepc nzaangc jaax weic meih caux yie. Maiv maaih haaix nyungc nyei hnamv gauh hlo jiex naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv aqv. Orqc, hnangv naaiv nor ih muonz mbuo duqv buatc taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo duqv sienx Tin-Hungh wuov deix, mbuo mv dungx la'kuqv oc. Jangx jienv orqc, Ziouv se goux yie wuov dauh. Ziouv zanc-zanc goux meih oc. Norm-norm ziangh hoc hnangv Ndaawitv goux ninh ba'gi yungh, ninh nyei nyungc zeiv, fih hnangv nyei Ziouv Tin-Hungh yaac fih hnangv zanc-zanc goux meih yiem meih nyei maengc yiem 24 norm ziangh hoc. Mv gunv meih yiem haaix norm qangx, yiem haaix norm ziangh hoc fai, meih muangx waac nyei ziangh hoc fai, meih mv muangx waac ziangh hoc fai, meih norm hoz ziangh hoc fai, Tin-Hungh se hnamv goux beu dorh jienv meih. Haaix zanc meih dorngc jauv, Tin-Hungh oix longc ninh nyei ndaangc-ngau ken meih nzuonx daaih. Haaix zanc meih m'zing mangc mv buatc wuov ndaangc mbaeng, meih yangh mingh ndortv mbaeng, meih dingx laaih, Tin-Hungh zungv oix guangc Ziouv deix 99 dauh ba'gi yungh liuz oix mingh lorz dingx laaih wuov dauh ba'gi yungh aengx ken meih nzuonx daaih. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnyouv bun taux meih caux yie orqc. Laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo ih muonz aengx duqv nzuonx daaih buangh doic juangc jienv yiem gorn taux setv mueiz duqv juangc jienv hoqc hiuv taux ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oix duqv dorh jienv mbuo mbenc naaiv douc Ging-Sou, Singx Nzung Sou 23 zaang. Naaiv douc Ging-Sou mbuo guenx, mbuo hiuv, mbuo zanc-zanc hoqc hiuv, mbuo zanc-zanc muangx. Ih muonz mbuo yaac aengx muangx yietc nzunc gengh orn hnyouv haic. Ziouv se goux yie wuov dauh orqc. Hnangv naaiv nor, ga'kaeqv yiem norm ziangh hoc mbuo jiu tong diqv dien caux mienh muoz orqc, mienh muoz duqv jiu tong daaih orqc, mangc gaax maaih haaix dauh duqv jiu tong daaih heuc mbuo duqv daux gaux weic deix nyei fai, mbuo daux gaux weic diqv dien mienh muoz fai, mangc gaax ninh mbuo fiev daaih nyei nzaangc. Naaiv dauh Tekv o, Tekv Ziuh yiem Laauv deic naaiv sai jiu-baang gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo camv camv oc. Tekv aac, haaix zanc lorz qangx oix taux naaiv sai, meih oix zuqc dorh yie mingh caux meih buonv dangh mbiauz orqc, mingh ziouc yiem ndoqv buonv dangh mbiauz. Naaiv dangc baau ninh gorngv, zorqv yie yietc zungv fin-saeng mbuo oc, laengz zingh camv oc. Nor fih hnangv nyei laengz zingh oc, dangc baau aac, meih yaac duqv jiu tong zaangc. Dangc Muic Setv orqc, ninh gorngv tov Ziouv tengx jienv fin-saeng mbuo, bun ninh nyei zaux longx siepv nyei oc, haih mingh daaih duqv nor, se guei hnyouv taux fin-saeng nyaam orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh orqc. Caux jienv naaiv dauh orqc, yiem Janx-Zei nyei mienh muoz yaac fih hnangv nyei gorngv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh orqc, laengz zingh camv. Aengx caux jienv naaiv dauh dangc Nguyen Linh nor fai, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh dongh yiem oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fiev nzaangc daaih orqc. Naaiv dauh youz Mban Zanv Naanh, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Aengx tov Ziouv tengx jienv yaac fuqv fin-saeng nyei m'sieqv nyei bun nyei dorngx oc. Orqc, tov ninh ganh tengx, laengz zingh camv oc nor. Laengz zingh oc, Mban Zanv Naanh. Dorh goiv Alaska oc. Ninh gorngv, fin-saeng aac, yiem Alaska sorng hoz gau juangv haic oc nor. Alaska za'gengh juangv haic. Gorngv muoc mv dungx gamh nziex, gorngv muoc maaih 12 longx gorngv. Mbuo da'goiv dorh deix sorng daaih bun mbuo, mbuo haiz mv bung mv baac ziex sorng. Ninh hoqc duqv 12, gorngv mv zuqc gamh nziex sorng. Da'yietv Yien oc, da'yietv Yien Henry yaac fih hnangv nyei orqc. Zanc-zanc bieqc daaih mbienc mbuo yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yaac fih hnangv nyei, zanc-zanc fiev nzaangc daaih orn hnyouv gorngv baengh orn ndorm a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo yaac laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex Tin-Hungh caux ceix en ceix fuqv ceix baengh orn ceix qaqv bun meih mbuo yietc zungv camv-camv nyei oc. Laengz zingh oc, da'yietv oc, laengz zingh. Ninh gorngv, Giduc Yesu bun yie maaih baengh orn nyei hnoi-hnoi maaih maengc goux jienv yie orqc. Naaiv za'gengh zien haic orqc. Ziouv se goux yie wuov dauh. Naaiv dangh baaux yie gorngv, o, laengz zingh fin-saeng mbuo ziex dauh oc. Laengz zingh oc, dangh baaux aac. Muic buv dangh muotc tov zuiz, nangc haih doqc Janx-Zei nzaangc orqc. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Orqc, laengz zingh orqc. Naaiv dauh muic orqc, dauh muic gorngv tov Ziouv ceix fuqv fih hnangv nyei orqc, bun dauh dauh oc. Fih hnangv nyei ceix fuqv bun meih caux jienv orqc. Gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Daaih dongh wuov dauh kaeqv muic, dorh liuz lakv orqc, dorh liuz lakv, zuqc sung mbu'ndongx nyei wuov dauh dorh liuz lakv weic haaix diuc? Dorh liuz lakv gengh wuov ninh longc hnyouv nyei hoqc siang Lomaa nzaangc daaih, ninh fiev Lomaa nzaangc bieqc naaiv daaih gorngv kaeqv. Wuov gorngv kaeqv nyei haic, fiev zuqc longc dorh liuz lakv. Hnangv wuov, fin-saeng gorngv, zuqc mbuo yie, zuqc mbuo Taiv deic nyei mienh hoqc duqv siang Lomaa nzaangc. Janx-Taiv mienh aah, hoqc deix siang Lomaa nzaangc oc. Laengz zingh oc, dorh liuz lakv fiev gorngv, laengz zingh fin-saeng camv haic oc, orn duqv yie nyei hnyouv caux nyei hnyouv haic. Tov Ziouv ceix fuqv ceix en ceix baengh orn bun fin-saeng oc. Laengz zingh dorh liuz lakv, yie tov ninh ganh tengx goux beu dorh jienv orqc. Naaiv a'muic muic a'jang mbuo doqc nyei oc, kaeqv a'muic orqc, San Muic Sakv naaiv orqc. Muangx Jauv ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh, maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh caux yiem. Aamen. Zeiz nyei horpc mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh caux meih caux yie yiem oc. Loz Dinh Puv orqc, ninh gorngv, laengz zingh ziex dauh fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Gorx fai youz naaiv ninh gorngv, o, fin-saeng aac, tengx doqc daaih oc. Norm-norm haih doqc loh. Ninh gorngv aqv, ziouc nyic oc, ninh gorngv wuov, zorqv yieqv fin-saeng mbuo taan Ging-Sou, taan Ging-Sou gengh laengz zingh camv, laengz zingh camv. Ziouc nyic nor fai? Ziouc nyic nor. Ziouc nyic, ziouc nyic aac, cảm ơn aac, xin Chùa ban phước ziouc nyic ov. Dangh wuonh fin oc, ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh oc, wuonh fin aac. Muic Cun ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Oc, muic, laengz zingh oc, muic aac, meih fiev nzaangc daaih jiu tong. U Liouh, Wuonh U Liouh oc, ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh camv haic, yaac laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv dauh dauh oc. U Ziouc, U Liouh haaix laah? U Ziouc, Ziouc Wuonh, Ziouc U, Ziouc Wuonh U. Ziouc Wuonh U. U Ziouc Wuonh. U Ziouc Wuonh. Ziouc laaix loh. Tov zuiz, tov zuiz oc. Meih mbaih waac daaih mbaih mbuox yie daaih ei nor. Banh Tiqv Pamv ninh gorngv, tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh oc, Banh Tiqv Pamv oc. Ok. Laengz zingh. Ok, hnangv mienh muoz, mbuo ih muonz nyei gong-bou mbuo buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih ziangh hoc nzengc ndongc naaiv. Liuz dinh norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih mangc gaax oc. Norm leiz-baaix maaih biei dauh, ziouc norm leiz-baaix mbuo mangc gaax aengx maaih mbu'ziex dauh nzuonx daaih caux jienv mbuo aengx juangc jienv baac maaih nyei oc. Mbuo dinh norm leiz-baaix nor zanc fin-saeng oc, mbenc Ging-Sou daaih njaaux mbuo yiem dinh norm leiz-baaix oc. Nor mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc fih hnangv nyei aengx tov yiem fuqv fin-saeng aac, dorh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo oc. Hnangv ih muonz mbuo hoqc nyei Ziouv se goux yie wuov dauh oc. Tov fin-saeng guon naaiv norm ziangh hoc. Dorn Diex Ziouv aac, yie mbuo gengh dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Ziouv gengh hnamv yie mbuo. Ziouv buatc yie mbuo benx dingx laaih ba'gi yungh, wuov Ziouv bun, Ziouv ganh duqv ndo wuov njiec daaih lorz yie mbuo dingx laaih nyei mienh. Dorn Diex Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Ziouv buatc yie mbuo jaaix haic, mv gunv yietc laanh mienh goiv hnyouv, Ziouv zungv a'hneiv orn-lorqc, guaax tin-dorngh a'hneiv orn-lorqc. Dorn Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv ciemv duqv haaix dauh ba'gi yungh zuqc nda'maauh ngaatc fai zuqc hoic zuqc kouv, Ziouv korv-lienh haic. Ih hnoi yie mbuo yaac tov Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei korv-lienh, Ziouv nyei hnamv mingh taux dongh wuov mv gaengh duqv zipv Ziouv Yesu nyei njoux en, mv gaengh duqv bieqc daaih yiem Ziouv nyei ziux goux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv tengx jienv yietc zungv bun mbuo, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh fingx jiez daaih haih mangc duqv buatc Ziouv nyei njoux en, Ziouv nyei hnamv, bieqc daaih yiem jienv Ziouv nyei en gu'nyuoz, bun duqv Ziouv ziux goux, bun orn-lorqc njien-youh, bun hingh jiex nyei maengc, bun wuov duqv mbungx laangc nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, maaih lamh hnamv nyei maengc, dongh wuov yie mbuo maaih lamh hnamv haic, maaih lamh kaux haic nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv aac, duqv Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv mbuo, dongh yie mbuo ganh mv haih goux ganh nyei dorngx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv ceix fuqv bun Ziouv nyei waac bun wuov mingh taux hluo taux mienh muoz nyei hnyouv, dorh duqv ziex laanh daaih lorz Ziouv Tin-Hungh nyei njoux en oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun Ziouv nyei naamh nyouz deix, dongh ndo wuov leih go Tin-Hungh fai mingh dorngc jauv, yaac tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo nzuonx daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, maiv leih go meih Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, dongh yie mbuo maiv duqv caux Ziouv jiu tong ndorm muonz, zoux bun yie mbuo dingh wuonh mau maiv qaqv, zoux bun yie mbuo lorz zuqc seix hnyouv nyei sic. Tov Tin-Hungh tengx jienv Ziouv nyei naamh nyouz haih duqv ndo wuov nzuonx daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, hiuv duqv gorngv Ziouv hnoi-hnoi zuov jienv bun yie mbuo duqv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx oc. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo juangc jienv hoqc liuz, duqv laengz zingh Ziouv dongh meih faan meih nyei hnamv bun yie mbuo jiex naaiv Ging-Sou nyei waac, weic bun yie mbuo mv la'kuqv meih Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo, weic bun yie mbuo mv lorngh dorngc liuz, bun yie mbuo maaih lamh kaux dor-ziec Ziouv oc. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh yaac aengx bun Singx Lingh zoux gong jienv mingh yiem mienh muoz nyei hnyouv, dongh duqv juangc jienv muangx, juangc jienv haiz, bun Tin-Hungh nyei waac aengx jaa mbui jienv yiem yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, dorh yie mbuo nzuonx lorz Ziouv Tin-Hungh, dorh yie mbuo duqv zien nyei baengh orn dongh duqv Ziouv ziux goux yie mbuo wuov. Zaangc Diex Ziouv aac, dorh ziec Ziouv oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun muangx nyei mienh muoz dauh dongh maaih baengc maaih you nzauh nyei, yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx zorc. Dongh wuov buonc kouv nyei, yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Yie mbuo juangc jienv hnangv daux gaux dorh ziec Tin-Hungh, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Se laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng, yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv aav laai zanc fin-saeng orqc. Laengz zingh. Yaac mienh muoz yietc zungv dongh mborqv nzaangc daaih, mbuo maaih camv laanh nyei fiev nzaangc daaih orn hnyouv la'haaix, yaac laengz zingh camv. Se mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv. Dieh norm leiz-baaix mbuo aengx buangh doic nyei oc. Liuz naaiv jiex liuz naaic norm nziex mbuo zuqc dingh hnoi fai, mv baac dieh norm leiz-baaix mbuo naaiv mbuo zuqc buangh doic nyei orqc. Liuz naaiv mienh muoz yietc zungv orqc, mbuo nyei yiem haaix norm guoqv nyei zeix tov daux gaux weic jienv mbuo nyei bieiv zeiv wuic yiem Meiv Guoqv, Taiv Guoqv orqc, duqv guai wuic yiem naaiv Taiv deic orqc. Liuz nor maaih Ziouv nyei bou daaih camv nyei. Liuz nor daux gaux weic mbuo norm wuic haih orn Ziouv nyei gong-mienh yiem mbuo fingx mienh haih hlo haih henv jienv faaux fu-sux Ziouv camv jienv mingh nyungc aeqv. Hnangv naaic se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Mbuo se njiec deix mbuo naaiv. Hnangv nor laah, fin-saeng aac, mbuo zungv bye bye mienh muoz oc. Bye bye oc. Bye bye oc, mienh muoz.